Broadcasting region-wide, this is BBS, Bicol Broadcasting Systems Incorporated, DWLV, 91.9 MHz, your news and music stations, BBS, Basta Barreta, Sigurado. 91.9 BBS FM sa siyudad ni Naga. Basta Barreta, sigurado. Asin sa Kakambi. Kamsur online. Kakambi Network News. Network News. Kakambi Network News. Aldo kitang Lunes ngunyan. Petson sila po kang bulan na Marso taong 2024. Iwatihat niya mo sa indo. Ang aming mga bareta, pagbareta sa lumang tabayanan sa mga Kakamping Radyo, ini po ang Kakampi Network News. Kakampi Network News! Kakampi Network News! Live, kita na ang tabayanan dyan po sa 99.9 DWEB FM Kamsur sa Ringgunada area. Na ang tabayanan magkita sa 99.3 KM Kakampi Partido area. Siriban sa 91.9 BBS FM, DWLV, hindi po sa Naga City. Natabayaan naman kita via FB Live sa pangarap po kang bilog na puwersa kang Kakampi Network News. Alis sa studio kang Kakampi Kamsur sa Naga City, kay Banang Kusikin Palma sa Lalo Teknikal. Ako po si Jun Bernas. Mahatod ka mga bareta, ngunyan! Ini ang Kakampi Network News. Network News. Erot sa mga bareta ngunyan sa lado nasyonal, pigdalaan na sa maabot ng Marso 12 usaga ang pagpupuon kang Ramadan. Idinagi anunsyo ni Bangsamuro Darul Ifta matapos na dinahiling ang bulan kaso ugman Domingo. Ang moon sighting na iyo ang nagdeterminar sa pagpupuon kang Ramadan, ginigibos sa marabibang lugar sa Mindanao. Huli sa dinahiling, asin na kaya nagdesisyon si Bangsamuro Mufti Sheikh Abdul Rauf Gialani, kaibana ni Bapa mga BDI, asin religious sectors na punan ng Ramadan sa Marso 12. Ginigibo ang moon sighting sa Cotabato City, Maguindanao del Norte, asin sa probinsya Kampasilan, Sulu, Tawi-Tawi, Siriban sa Iligan City. Ang Ramadan, yon ikasiyam na bulan sa Islamic calendar. Sa sinabit ng panahon, inaalok ang mga Islamic faith believers na mag-fasting bilang Muslim. Dapat mag-reflect, mag-pangadji asin fast para sa spiritual discipline asin pagkapagkusog kan pagtubod. Inaalok man ni BDI Executive Director Iman Muhammad ang mga Muslim community magsunod sa Bangsamuro Mufti Declaration. Isugo na kang Department of Agriculture ang pag-audit sa rice disposition ka National Food Authority sa tahukan kontrobersyal na pagpabakal kan buffer stock sa private traders. Sigun kay Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr., pupunan ang pag-audit sa disposition data poon 2019 poon man na maipasar ang rice tarification law. Pigutugutan kang RTL ang NFA na magpabakal ng bagas sa publiko. Hulita pwedeng aprobinsaran ka ng kaperang officials as in traders ang pagbenta ka mga naluluma ng rice buffer stocks. Matandaan pinagsugo kang ombudsman ang pagpataw ng preventive suspension sa mga NFA officials as in employees. Kabali na sinda Administrator Roderico Bioco as in Assistant Administrator for Operations John Robert Hermano. Mientras tanto, sa iba pa detalye sa mga baretan niya tungkol dyan sa lado nasyonal, nag-anam si Senadora Grace po na mabukas ang pagbasura kang Korte Suprema sa petisyon kontra POV Modernization Program ka mga dialogo sa pagkultaran kang Department of Transportation as in Transport Group. Sabi ka namamayo kang Senate Committee on Public Services, dapat malinaw ang mga patakaran, mga ruta, sinima pang critical na isyo, may koneksyon sa programa. Dapat man may paliwanag as in linawon kan mga ahensya ang bintahi kang modernong sistema
kampang publikong transportasyon. Sigun saya, respetado niya desisyon ng Korte Suprema, asin may diretsuman ang transport group na mag-apilar. Dahil matatanggal sa trabaho ang mga empleyado ka Manila International Airport Authority. Dawa, i-administra na kang pribadong kumpanya ang operasyon Patinaban Modernization kan Aeropuerto. Ida siniguro ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista asin sinabing kabani sa matinir sa sainda mga trabaho ang mga regular, kontraktual o mga job order employees. Sigun sa iya, nakaparaman ang issue sa concession agreement sa pagkultaran kang gobyerno asin sabing il corporation patinaman kan company consortium kan SMC. Matandaan, guminana ang SMC SAP sa bidding para sa 170.6 billion pesos na proyekto na nga ipasinarom sa rehabilitasyon ang Ninoy Aquino International Airport. Oras siya itong nabatugang alas 5.12 din pagkaaga. Kakampi Network News. Kakampi Network News. Sa iba pang detalyes ka mga baratan dyan tungkol dyan sa Radyo Nasyonal, dinuhula ni Presidente Ferdinand Bumbo Marcos Jr. ng Executive Clemency ang 22 na persons deprived of liberty. Sinabi kang Bureau of Corrections, kasugma. Sigun sa Bucor, tinawaning commutations of sentences ang 20 PDLs, mientras tantong ang 2, tinawaning conditional pardon. Ini ang magtugan na sina Alfredo at sina Leopoldo Bungkawil, ipinahayag ni Bucor Director General Gregorio Catapan Jr. na ipoproseso nila ang pagkapalibre sa magtugang na Bungkawil basta dahil na sila makumitir ng anuman na violation. Ipinaliwanag ang ahensya ng executive clemency na determinar sa commutation of sentence, conditional pardon and absolute pardon basado sa rekomendasyon kan Board of Pardons and Paroles. Sabi ni Catapang, duwang PDLs na sina Roberto Gaut asin Pablito Alvaran Jr. nakapagserbi na ng maximum sentence bago sina pinalibre. At iba pa mga PDL na dinuhulan ng executive clemency yung sina Evelyn Pararca, Dioscoro Talipian, Binancio Abanes, Avelino Talina, Fernando San Jose, Quirino de Torres, Bonifacio Bisana, Bernabe Cabrales, Anselmo de las Alas, Arcadio Binzon, Danilo Cabase, Beverly Tibutan, Aurora Ambrosio, Felipe Gallaron, Armando Dante, Leopoldo Condo, Alex Balinserina, asin man si Alfredo Toral. Sigun sa Bucor, ipinagsugo ni Justice Secretary Jesus Crispin Ribulla ang pagkapalibre sa 8 PDL na nakapagserbina kansaydang maximum sentence matapos bawasan ng credits na nakuha sa inarom kang Good Conduct Time Allowance Law. Pinabawasan ka GCTA ang sentensya sa mga PDL na nagpapailin ng tultol na hiro-hiro. Inaproban ni Rimulya ang pagkapalibre kay Saldi Francisco, Benedicto Ramos, David Garcia, Bernardo de Guzman, Rodel Garcia, Armando Canillo, Edelberto Platon, asiman si Josefina Patanao. Sigun sa Bucor, basado sa edag record, ang 8 PDL sinintensya ng 1 count ni reclusion perpetua o habang buhay na pagkakapreso o maximum na 40 taon. Sinaram kan Department Order Number 652 na pinirmahan kan Nobyembre taon 2022. Nagsusugo na nagpapalibre sa mga PDLs. Ini ang Kakampi Network News. Network News. Oras ko niya matugang 15 minutos makalampas ang oras na alas 5 ni pag-aga. Aramon tamo na mga report magaling ko dyan sa luwas. Pampasayrong bus bumidiudal sa truck duman sa Lupi, Camarines Sur. Driver as sinakaper ang pasayro kani nagkairirido. Report na yan, haliki Mike Gravito. Mike! Nagsapo ni da pagkairido at inabot ni halos 3 oras bago natanggal sa pagkatepit ang driver ni Taroga pang pasayro ga bus matapos na ini.
ane baka sa mga aksidente sa kalabahan ka na pinangko sa kok dan banuaan nila lupi kamarinisur basado sa report dan lupi municipal police station basado ala stress 40 ni Manghon dan ang down Mike, naputol ka? Ano, dyan sa banuaan ka na lupi binabag kasubuot ka sa rong pinatransya passenger bus na pinagmamaneho ka driver na pinisto si Sumito si Rojo 53 años luego, presidente ng Ligaw Albay, ang sinapasahero ang mga lulad ka nasang bitna niya pampasahurumas na hindi anak makadagas sa rong nagkaparadag two-wheeler truck na pinagmamanayuman kan sa rong Eduardo Oban, 32 años luego, presidente ng Pilasyon, mabili duman sa probinsya ni Matangas. Minulit sa kusog ka na pagkakabangga na ikit sa iyang pinagtutukawan ang bus driver dala na para niya ang magsapo ng matindi ng pagkarido sa iyang lawa. Pero kami, naging kredo na sa insidente ang mga pasahero na pinagistong sinda Lili Ann Batona, 55 anos, residente ng Makati City, Mary Grace Slager, 48 anos, Josephine Almora, 58 anos, ng Bulat Tamarilisur, Telma Kilantang, 66 anos, ng Milaor Tamarilisur, Eugene Perez, 40 anos, ng Kaman Tamarilisur, asin sarong Ralph Evan, 26 anos, residente kan banuanin ni Nabag Kabarinsur. An mga kabuhan kan Bureau of Fire Protection at sa banuan kan Lupi, asin kan NDRRM Lupi, ang nagparabang-tabang panganik sa nang matanggal sa pagkakaipit ang nasang bitnang bus driver. Para sa Kakampi, Network News. Magkarito, Kakampi mo. Mientras tanto, sa iba pang report sa lawas, grass fire dyan sa Barangay del Rosario, Pamplona, Kabarinsur. Marikas na Korea na daraban kan makusog na rapado kan duros. Report na yan haliki Maiko Garcia. Madali na nagkalat ang kalayo sa kaduutan alas 3 din pagkapon kinagtalikod na Biyernes sa Zona 1 kang Barangay del Rosario, Pamplona, Kabarinsur. Sigun kay SFO3 Ronald Tumbado, ang officer in charge kang Pamplona BFP, nagbuo ng kasulo sa bakanting lote kan Win-Win Compound. Uli man sa makusog na duros, Marikas, na nagkalat ng kalayo rason man na nadamay ang mga balat kaniyog asin bodega sa lagkang compound. Tulos man na nagresponde ang mga bombero kang Pamplona pati na mga pagtaray na banwaan, pati naman si mga residentes nagtabang naman para magpundo ang kalat ng kalayo. Nagpapadagos ang ginigibong investigasyon kang BFP kan banuan kang Pamplona Kamarinsur asin pinag-aaram pa ang kantidad ka mga nadistroso uli sa grass fire. Para sa Kakampi Network News, Michael Garcia, Kakampi mo. Ini ang Kakampi Network News. Network News. Oras ko dyan matugang alas 5.19. Sa iba pang bareta ko dyan sa Lado Nasyonal, nagpaabot naman ka sa iyong pakikinumamay si Presidente Ferdinand Bumbo Marcos Jr. sa pamilya kandumang Pilipinong seaman na nagadaan huli sa missiles attack kang Houthi sa sarong barko sa Gulf of Aden. Sa sayang post sa social media, sinabi kang Presidente na nakikisumaro ini sa namuan ng Pilipino sa pagkapaabot ng simpatiya sa mga binayaan ng pamilya kandumang Pinoy seafarers. Nagiro naman sumot ang gobyerno tangani maipuli sa Pilipinas ang bangkay kanduwang nagana na Pinoy asin dagos-dagos ang pagkipag-ordinar sa ilang pamilya. Sinabi pa kang Presidente, yaon sa Djibouti na ang tracing nakasalbar na Pinoy seaman, kabali na ang tulong na irido asin inaalayan kang imbahar ng Pilipinas sa Cairo para magkapuli sa Pilipinas sa urog na madaling panahon. Sinugo naman kang Presidente ang Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration, Department of Health, pati naman Department of Social Welfare and Development na magtauling tabang sa mga Pinoy seamen pati na sa saidang pamilya. Ipinahayag kang Presidente na ikisumaro ang Pilipinas sa mga pangkinaban na pangapudan. Tapuso na ang kariribukan at sinirespeto ang libreng pagbiyay sa kadagatan. Bantinido man ang posisyon kang Pilipinas para sa siguridad at singkapakanan ka mga Filipino seafarers sa saidang trabaho sa riyon. Mientras tanto, pinapalikay kang Bangko Sentral ng Pilipinas ang publiko sa panibagong paagi na naman ka mga sindikato o mga scammer tangaling ribungon asin maghabon ng personal o bank information. E pwedeng sa apon sa telepono, cellphone
Automated Voice Recording o Voice Over Internet Protocol. Sigur sa BSP, dapat maging alerto ang publiko kung nag-aapod na nagkasabing siya nagkatrabaho sa ng kumpanya o financial institution as in inaapitran ang desisyon o aksyon sa sendang instruction. Sa siling na klaseng scam, inaapod na phishing o sarong klaseng social engineering attack na nangangalap ng impormasyon tangani magkaigwa ng access, particular na sa bank account ka mga biktima kan mga ini. Dagdag pa kang Bangko Sentral ng Pilipinas, dapat tulos i-report sa mga official channels kan mga bangko kung nakompromiso ang account, credit card o ang personal na impormasyon. Mientras tanto mga tugang, sarong helicopter ang naglanding sa sarong kapatagan duban sa Gindulman, Bohol. Bako ulitan narautan nin makina, may medical emergency o maindatang kamugtakang kampanon nin alagal din huli sa saranggula. Sigun sa viral Facebook post kan netizen, nagtugpang helicopter ulitan may nagsabit subot na nylon ulubid kan saranggula sa ilisi o rotor blades kani. Mayo man na irido sa sinambit ng emergency landing na ikinakuban ka mga residentes sa sinambit ng lugar. Matapos matanggal ang subinabit na lubid kang saranggula sa ilisi, tulusman naglupad ang helicopter, lunad ang piloto asin duwa kaning pasayros. Alas 5.22 ang oras lang unyan sa Pilipinas. Sa iba pang detalis ka mga baretang dyatong unyan, Bareta Salado National Pamagilaray, 7 sa 10 Pilipino ang nagpailining kahandaan na idepensa Pilipinas laban sa mga kalaban kang nasyon. Sa sorbina ginibo kang Octa Research, nakinubisyon kang Armed Forces of the Philippines, nasa 77% kang Pilipino adults ang nagpayag ka sa inang pagmaot na idepensa ang Pilipinas. Ang sinabit ng resulta kang survey sa tawagan na nag-iinit na tensyon sa pagkultaran kang Pilipinas as in China sa West Philippine Sea. Sa sinabit ng survey ang Davao Singkarag Region ang nagkapag-registro ng pinakahalangkaw na persentay na 96% kang adult Filipinos na mapapalaban sa gyera, mientras tantong 95% duman sa Soxargin. Nasa 52% duman sa Central Visayas, mientras tantong 54% sa Bicol Region. May 80% ng mga Pilipino sa Class D ang nagpahilingkan na kamautan na idepensa ang nasyon, mientras tantong mga nagidad 45-54 anyos ang gusto maglaban para sa Pilipinas, 87%. Nakapag-restruman ng 69% ang mga nasa edad 64-65-74 na dahil na kayang lumaban pa sa Pilipinas, mas nakulman na kalalakihan ang nagpailing interes na makipaglaban. Matandaan mayong untok ang China Coast Guard sa pangaharas sa mga barko kang Pilipinas na nagkukurusin ng Rail Supply Mission sa Yungan Shoal na nag-aabot sa pagkairido o nag-abot na sa pagkairido ka na nagkapirang mga Pilipino. Inaalok ang Department of Energy na ihanda ang contingency plans kani. Tangani masiguro na makakaigulin bastanting supply ning kuryente ang nasyon, mientras panagos na nagtitindi ang mas mainit na kondisyon kang panahon ulit sa epekto kang El Nino phenomenon. Sigun sa State Weather Bureau, pigilauman mamatayan kang Pilipinas ang peak kang El Nino phenomenon sa summer months para mabawasan ang epekto kang mas alang na kondisyon kang panahon. Sinabi kan Vice Chairman kang Senate Committee on Energy na si Wing Cachalian na dapat siguruhin kang DOE na ang gabos kinakaipuan na repair as preventive maintenance gigibuhon bago ang peak kang summer months para maiwasan ang mga daipig na uman na outages. Asambit tambaman na kang 2022, kalkuladong 9% kang power capacity kang Pilipinas na bilog hali sa hydroelectric power plants. Kaya kaipuan, maginutan, subutan DOE sa pagsiguro na mayong unscheduled power outage na mangyari sa mga masunod na bulan. Sinabi pa ka, Senador, na ang mga power plant, particular na madaling maraot sa mga bulan nintanginit sa tahaw kang halangkaw
na dimangan kuryente. Ini ang Kakampi Network News. Network News. At yan, ma-update kita sa kamugtakang kampanahon. Nagkasabot ba kita ng mga paguran-uran pong pakasugma o kasubanggi? Mientras tanto, mga tugang, sa iba panditales ka mga barata niya tungkol dyan sa lado nasyonal, masalang sa kumpirmasyon kang Commission and Appointment si Finance Secretary Ralph Recto sa mabot ng Biyerkules, Marso 13. Ang ad interim appointment director maagi sa Committee on Finance kansiya na pinapamayuhan ni Senador Ramon Bongrimilla Jr. Sinusugo ba ni si Assistant Minority Leader at si Surigao del Sur Representative Jano Pimentel ang marikas na paglusot ng appointment director sa Commission on Appointment. Si Recto, House Deputy Speaker, bago na ibugtak bilang Finance Chief, siya dati ba na biyembro kang Senado, tinibayan ka ni si Benjamin Jokno na nagbalik sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang CA, igwang tig-dosing biyembro hali sa Kamara de Representantes, asesinado, asin ang Senate President, ang nagtitidog na ex-officio presiding officer. Ang CA, igwang poder na magbasura o mag-aprobar kang appointment na ginibo ka na Presidente ng Pilipinas. Si Congressman L. Villaferte, kani kanawalis dito kang Kamara de Sur, iyuman nagtitidog bilang Majority Leader kang Commission on Appointment. Sa iba pa nitales ka mga bareta niya tungkol dyan, bareta pa magrari sa lado nasyonal, alas 5.27 na ang oras, ngunyan pong aldaw na Lunes. Duman sa Bulacan, sarong dena may bistong bangkay, kang lalaki na nanatugan ng sako ng bagas, ala diskubri sa tubagan kang tindahan. Sigun sa report kang Bulacan Police Director na si Police Colonel Rayleigh Arnido, na-discovery ang bangkay, mga bandang alas 3 ni Maumagahon, kan sugma sa barangay Maginaw. Sigun sa report ng polisya, sarong apod sa telepono, ang sa ilan na resibi, halis sarong concerned citizen, na nagsabing may nasumpungan na bangkay sa nasambitan lugar. Huli kani, turos nag-responde ang mga autoridad, sagun sa magtambad sa inda, ang bangkay kang lalaki nakasunod ng itom na t-shirt, asin short, sa tuwangan kang tindahan kang kasaba cake, asin pichi-pichi. Sinasabing nasumpungan na bangkay, na lalaki may nakadatog din duwang kabagang sako ng bagas. Nakabitis naman, mientras na ni nakasubasob sa tinampo. Panagos pa ang ginigibong investigasyon ka mga autoridad sa nangyaring insidente sa lugar. Matapos ang sarunan naman ang insidente ng pambubumbak ang tubig as in pagbangga kang Chile Coast Guard Chief sa Philippine Resupply Ship sa Ayungin Shoal de Paradaloy. Gusto ni House Speaker Ferdinand Bartolo Valdez na magbugtak ni umagdistino ni duwa o tulo sa dosing fighter jets kang Philippine Air Force sa Barawan. Sinabi kang speaker na iguang Pilipinas ning dosing fighter jets na yaon sa Basa Air Base sa Pampanga ang pwedeng destino ang duwa o tulo sa mga ini para makapagpatrolya sa Philippine airspace as inibapan lugar sa parte kan Palawan. Ibapapun kang House Leader, si AP Chief General Romero Browner, pati na mga hepe kang Air Force, Navy as in Army, sa mga masunod aldaw para pag-urlayan ang silampit ng plano. O yun man, ang hepe kang Western Command na si Vice Admiral Alberto Carlos sa plano ni Speaker Romaldez. Bagi si Parawang Congressman Jose Alvarez, suportado ang gusto kan House Speaker. Sa sorbi kang Octa Research kan Nobyembre taong 2023, kanakula Pilipino, ang gustong mas agresibong aksyon kamilitar duman sa West Philippine Sea. Ini ang Kakampi Network News. Network News. Oras ko dyan, mga tugang. Eksakto, alas 5:30 ng pag-aaga. Mapanagos po mga bareta sa Kakampi Network News. At yan, good morning, Gerare, sa Maracantabay, sa mungo niya ng pag-aaga. Marata na kamo. Lunes ngunyan, magkasikaso na. Bako pating maray ang kondisyong kampanya niya, tungo niya, mauran-uran. Marinaga sa Maracantabay sa 99.9 DWEB-FM, dyan po sa Rinconada area. Maracantabay sa Partido, sa Pahagikan 99.3. Asin man, sa Pahagikan 91.9 BBS-FM. Nantabiyan naman po halididi sa Ciudad Garaga. At sa mga parantabay niya mo sa FB Live, good morning po sa Saindo.
Ayon bang kamong partikan Pilipinas o kinaban ngunyan. Babali kami sa iba pa mga bareta at siya Kakakabi Network News. Kakakabi Network News. Oras ko niya matugang alas 5.40 rin pag-aaga. Tugalas La Paz. Kakakabibo. Sa suto yung mga barayatang ko dyan. Balik na sa mga barayatang ko dyan sa lado nasyonal. Pero bago yan, uyan muna ang kamugtakang nga suto yung parang ngunyan mga tugang. Northeast Monsoon ang panagos na nakapiktar sa Northern Pedraman Central Luzon kan Pilipinas. Metras tantong Easter Lisman na nakapiktar sa ibang parte kan na nasyon. Ang Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Padalaman, Bicol Region. Makabati ding badagom na kalangitan na may baimpis na pag-uran. Narakang Northeast Monsoon. Entras tanto ng Metro Manila, sa inibang parte ka na Luzon. Makabati man ding badagom na kalangitan na may mga warak-warak na pag-uran. Narakang Northeast Monsoon. May manggayong signifikanteng impact na sinambit ng kondisyon kang panahon. Oras siya ito kanyang matugang alas 6 o alas 5.40 iyon ang pag-aaga sa ibang barita ko dyan sa lado nasyonal. Inaalok ang Department of Trade and Industry ang publiko na pag-adalan ang draft guidelines sa kadagdagan ng diskwento sa senior citizens, pati naman mga persons with disabilities o PWD. Ang paglangkaw halis sa 65 pesos kada sibana sa 125 pesos sa kabilugan na 500 pesos kada bulan. Ipinahayag ni Trade Secretary o Assistant Secretary Amanda Nograles ang sainda sa publiko para sa pagkatalaan kang konsultasyon sa masunod na simana asin pupurbaraninda na pagsaroon ng mga komento pati naman suwestyon. Pinaplano man kang Joint Administrative Order kang DTI Department of Agriculture pati naman Department of Energy iyo ang pagplanong mailansar sa pagkatapos kang presenting bulan o masunod na bulan. Piga publikar na ang draft kan Jow karakterikod na Barso sa website kan DTI. Ang paglangkaw ko diskwento, daraman kan na halangkaw man na kantidad ka mga barkalon patilaman serbisyo. Kinalampag kang grupong Safer Campuses sa PIETS ang opisina kang Professional Regulations Commission, PRC, dapit sa pagkapudan na bawiyo ng lisensya kang mga teachers para tukdo na impulto sa mga sexual tradition. Iniparte ka sa ilang kampanya na ipaglaban ang seguridad ka mga estudyante as biktima ng sexual na pang-abuso ka mga partukdo sa laog mismo ka mga eskwelahan na kinukonsiderar na ikaduwang istaran. Bilang kasibagan hindi, nagpasiring na nasa bitang grupo sa opisina kang PRC, duman sa Manila, tanganing magsubitin ng sarong position paper, tanganing aminran ang Republic Act No. 11313 o ang Safe Space Act na mas bistado bilang bawal bastos law. Kasabay ka sa ilang pagkapuda na bawion ang lisensya, asinibugtak sa blacklist ang mga abusadong mga paratokdo. Ipinangapudan pa man kang nasa bitang grupo na i-require sa mga estudyante o mga eskulahan na magtaoning psychological, legal as in financial support para sa mga victim survivor. Matandaan, iminok na ang Safer Campuses PIETS kan Pebrero 10 taon 2023 na kumpuesto kalampas sa 120 mga estudyanteng nanindugan as in nagalaban para sa diretso as in kapakanan kan mga kababaihan. Lampas na sa 362 milyon pesos na kabilugan na jackpot prize sa loto ang Ginana kanakalisa ng Pebrero. Inampahayag ang Philippine Charity Statistics Office as sinabing nasa 11 nagtaya ang inideklarang guminana kan jackpot sa laog ning sarong bulan. Nabali sa guminana ang sarong taga Pasig City na natumpok ang winning combination na 04-07-57-05-54-47 sa Ultra Lotto 655 draw kan Pebrero 29 kung sain nasa 175 million ang nakatayang premyo. Sa Roman at Tagasanuan ang tubinaman ng 15 million pesos sa giribong bola kang Lotto 642.
Adibapa nga nagtaya halis sa malbem lugar sa Luzon na si Visayas. Nagtama ka nagtalikod na Pebrero 26, Petsa 20, 25, 13, 8, Pizza 6, Asim Pizza 1, susog sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nasa kabilugan 132 na distress sa Overseas Philippine Workers, nanasgikan Middle East ang salbado na kapulina sa Pilipinas kaling weekend. Ang sinabit ng mga OFWs na kabut sa Ninoy Aquino International Airport na iya Terminal 3 lunad kang Gulf Air Flight GF-154 halim Bahrain. Tulos man sila sinabat, asin tinawari magkakaligong tabang kang mga opisyal kang Department of Migrant Workers. Kabali man sa mga nagsabat sa inda, ang iba pang Filipino resource workers arugan na bahay kalinga sa Kuwait bilang parte kang Overseas Workers Welfare Administration Migrant Workers Office sa pagpagtabangan kang imbahan kang Pilipinas sa Kuwait. Apura sa pagkakana mga OFWs na nagabot sa iya, dinawanin pamasay papuli sa kanya-kanyang probinsya, hotel accommodation na sintabang pinansyal. Nagdulok na sa opisina ni Senadora Risa Antuberos at iba pang biktima subot kang pang-abuso ni Pastor Apollo Kibuloy kang Kingdom of Jesus Christ. Sa mga biktima ngini, planong ihampang ni Antuberos sa masunod na pagdangog kang Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality. Kalagdaligod na simana, ipigbulgar ni Renata Fernandez, sarong Overseas Filipino Worker sa Singapore na pinirit subot sinda kang KOJC na itao ang 90% kasalang sweldo kay Kibuloy. Edot naman na site ng contempt si Kibuloy huli sa panagos ka rin pang-i-snab sa ipinadarang subpina kasilado. Sabi ng abogado ni Kibuloy, biga sa yumahan kasilang kliyente ang subpina asin isinangkala ng right against self-incrimination. Sa mga nakalis na pagdagugang komite, inaakusaran ka ng kamerang testigo si Kibuloy ng rape, human trafficking, sexual violence, asin man child abuse. Kakampi Network News. Kakampi Network News. Oras ko niya matugang alas 5:47. Balikan ta mga balita halis sa luwas, mga water tanker kang Kapitolyo panagos nag papadala din tubig sa nakaperang barangay dyan sa San Fernando, Camarines Sur. Report na yan, haliki Mike Gravito. Ipinagpahayagan ni Municipal Councilor Christine Delabar kan sa Gunang Bayan dyan sa Buruan kan San Fernando, Camarines Sur na matapos na magkapirang simana o pirangal daw na halos mayo ni na nagubulos ng tubig na Buruan ni na San Fernando. Ini napakarahay mong subot kan mga tauhan kan SFWWS. Alagad mo niyan, panagos pa subot na nagpapadala ni mga water tanker ang Kapitolyo Provincial sa kasaguan ni Governor Luigi Villaverde. Iyan tanga ng tawanan ni tubig ang nagkakapira pa ng mga barangay na mayo talaga ni nagbubulos ng tubig gikan sa SFWWS. Kaya mga ipapit ang mga solyo sa barangay like Alliance sa NPC ay naman yan pinasupplement sa provincial government sa pag-provide po ni tubig ni Muli Tamayo po talagang nagbubulo sa indong tubig mo yan. Kaya hindi in fairness to SFWSS, they were able to provide solution na duman sa problema. Parte kan naging magapahayag ni Councilor Tindalabar kanini ang makaulay kan kakampi patrol dapit sa kakulangan ng supply kan tubig na nagabubulos diyan sa saindang Banoan asin ang panagos na pag-ayuda kan Kapitolyo Provincial sa saindang mga residentes. Para sa kakampi, Network News, Mike Gravito, kakampi mo. Pidiya kamsur piglinaw na ilil pamangkinaray ang mariwana apisar kan bako pamanlay. Ang paggamit kani sa medikal. Report na haliki Maiko Garcia. Mientras na iguan ang paghiro sa kamara na sa pagsasaligal ka marijuana for medical purposes, illegal pa man da giraray na ikukonsidera ang marijuana sigun sa PIDEA. Sa paig ni PIDEA Kamsur Provincial Officer Mark Anthony Viray, basado na kaya sa Republic Act 9165, kasali ang marijuana sa klasifikadong illegal drugs. Dawa na nga ning igwang mga naguhurot na gamito nini for medical use asin
decriminalization sa ngunyan padago sa sendang pagdakop sa mga personang nagpapabakal asin may posisyon kini. Matatandaan, saro si Congressman L. Ray Villafuerte kang ikaduang distrito kang kamarinsur sa mga kongresista na nagtutulod na i-decriminalize ang marijuana gamito nini for medical purposes asin mag-engage sa farming arog ang ginigibo sa Thailand asin mga asin sa donasyon. O yun man, si Senator Robin Padilla sa nasamit na propesto kung kaya primer beses sa presenteng Kongreso na iguaning Senate version sa itinutulod na propestong lay. Para sa Kakampi Network News, Michael Garcia, Kakampi mo. Kakampi Network News. Kakampi Network News. Alas 5:50 oras niya to ngunyan na. Balikan tayo pa ang mga bareta sa Lado Nasyonal, pupunan na ngunyanal daw. Kang Kamara de Representantes ang pagdiskutir sa resolution of both houses number 7 na nagtutulod para sa abyenda kang restrictive economic provisions kang 1987 Constitution. Sigun kay Senior Deputy Speaker asin Pampanga Congressman Aurelio Dong Gonzales Jr. na saro sa principal authors kang RBH number 7. Didiskutirin ngayon aldaw sa plenary ang report kang Committee of the Whole House na ang nag-indrosar para aprobaran ang resolution without amendment. Kumpiyansaman si Gonzales na magiging halipusanan deliberasyon sa plenary kumpara sa proceeding kang Committee of the Whole, kang House, na magkurusin ang mga ininin na pagdangog sa laog ning anong naldaw. Sigun kay Gonzales, basado sa direktiba ni Speaker Ferdinand Bartolino Valdez, nakapokus sa mga ang Kamara sa pigtalaan kaning timeline na aprobaran ang propostong amendments sa third as in final reading, bagong Holy Week break. As in saka ipapadarain na sa Senado ang RBH 7. Kumpiyansa si Robardes na makukuha kang Senado ang 18 boto para papusugon ang propostong economic charter change proposals. Dinawan doon pa ni Gonzales na ang propostong amendments matauban sa Kongreso ng flexibility para ribayan ang foreign capital and foreign ownership restriction sa konstitusyon, particular na sa public utilities, education, pati naman advertising. Dakulang tabang man ang pag-abindar sa economic provision kang konstitusyon kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para kumbinsiron ang mga dayuan na kapitalista na mag-invest digdi sa Pilipinas. Hinihidali na ni Senador Jinggo Estrada ang pagpapusog bilang lay sa propostong mamukna ng dialysis center sa kabus na pampublikong ospital tangaling basimbagan nag-alangkaw na bilang ka mga nagkakahilang ng kidney diseases. Inagal Estrada sa Senado ang tulos na pag-aprobar kang Senate Bill 800 o ang Dialysis Center Act kunsayin ang kabus na regional o national as in provincial government hospitals sinusugo na magbuktak ng dialysis centers. Ang mga nasabit ng dialysis centers kinakaipuan igwang kumpletong mga kagamitan asin dialysis machine asin supplies. Ang dialysis service digni itataong libre sa mga nagtitiriyos. Sigun pa kay Estrada, ang pagkakaiwan ng dialysis center sa mga probinsya, dakulang tabang, ulit na kadakul ordinaryo ang mga modernong medical equipment asin pasilidad na katutok sana sa mga highly urbanized na syudad asin kinakaipuan pang mabiyay na nasa rayong lugar na nagdag gastos pa para sa inda. Ipinahayag ni Senate Committee on Health Chair Senator Christopher Bongo ang sa pagsuporta sa propestong ipagbawal na ang pagpabakal ng mga disposable vape sa Pilipinas. Sigun si Senador, bakong tama ang pagpapabakal, lalo na sa online market kang disposable vape, kaya magi ang mga minoridad na kakagunin access sa pagbakal gani. Apura pa kayan, ang mga potensyal na peligro sa salud kang vape huli sa daypagsunod sa mga nagadalay na lay. Huli ka ni Pigtawan doon nigo. Ang kritikal na pangayipong istriktuhan ang pagkontrol sa pagpapabakal kang mga disposable vape sa pagkasabing peligroso ang dara kan availability kani sa online. Dagdag kan senador, uli sa dai reguladong pagpabakal kani sa online kadaklan dai binubuwisan asin ang sirin na gibo nagahali sa gobyerno ninda diretso na makapagbuwis sabit pa kan senador may gadalay na vape law
Napigbisin nyo, tagali ba siguro na ang mga vape na ipinababakal sa konsumidor, salbado sa mga bakal sana sa mga nasa legal na edad. Sigur saya, importante ang implementasyon ka mga regulasyon na ini, tangani maiwasan ang mga minor edad na magkaiguaning access sa mga nasa bitang produkto. Uli ka ni, nangapunan siya sa Department of Trade and Industry. Aksyonan ang pagbabakal ka mga vape sa online, asin siguruhon ang mga lay, asin regulasyon ka ang Pilipinas, na susunod, manungod sa bagay na ini. Kakampi Network News. Kakampi Network News. Oras ko niya matugang 5 minutos na lang. Antes pong magabot ang oras na alas 6 ng pag-aaga. Sa iba pa nitales ka mga barata niya tungkol niyan sa lado nasyonal. Nasa tamang dalan ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pasiring sa pagtabang sa rasyon na makahawas o makabangon halis sa maindatang epekto kampang kinaban na pandemya na may daimaba sa 14.2 bilyon dolyares na foreign direct investment na proyektong naipautob punkang Hulyo taong 2022. Inatinawan doon ni House Speaker Ferdinand Bartolo Valdez na sigun saya ang sa mga pahayag sa datos halis sa Board of Investments ng Department of Trade and Industry sa Pangilot ni Secretary Alfredo Pascual. Sigur pa kinumandes ang pagpapautob kang 14.2 billion pesos sa FDI halis sa pinggilauman ng kabilugan na 72.2 billion dollars. Asin kinakul pang proyektong nasa pipeline. Hindi nagpapailin ng promesa asin pag maigot kang gobyerno na mapakaray ang buhay kandambang Pilipino. Nasambit niya pangman na ang panagos na ang mga proyektong ini nagaling sa mga international na pagbisita kang Presidente ng Pilipinas kung saan parati niyang tinatawan doon na bukas ang nasyon para sa negosyo asin may mga planong pahalawagun ang istriktong patakaran ngunyan kung pwesto kang 20% ng kabilugan kang promesa para sa administrasyon. Sigun pa Kinubaldes, ang 14.2 billion na mga proyekto ginigibo na. Ang nagkapira, nagpapadalagan o natapos na ang proseso kang pagkaparistro kang proyekto sa Investment Promotion Agencies kan DTI. Mientras ang iba, nagpupunaman ang implementasyon. Ang FDI na ini, nairistro kang DTI, minasakop sa marbebang industriya kabalin na ang pagmamanufaktura, IT, BPM o Information Technology Business Process Management, Renewable Energy, Infrastruktura, Transportasyon, Logistik, Agrikultura, Asinman, Retail. Pinag-adala na kang gobyerno kang Pilipinas ang posibilidad na magkaikwan ng Defense Cooperation Agreement sa pagkultanan kang Sikh Republic. Sigun ki Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for Office of European Affairs Maria Elena Algabre. Ipapaabot kang gobyerno sa nakatala na biyahe ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang interes kang gobyerno para sa Defense Cooperation asin iba pang linya na pwedeng pakinabangan kang Pilipinas asin man kang Sikh Republic. Nakatalan magbiyay ngunya na Lunes, March 11, sa Good March 15, si Presidente Marcos asin delegasyon kali sa Germany asin sa Sikh Republic para sa sarong working visit asin state visit. Sinabi kang opisyal na iguan ng Defense Cooperation Agreement ang gobyerno sa Germany na napirmahan ka 1974 asin nag-ibuo na sana kang gobyerno palabaon pa ang kooperasyon asin depensa. Kabari sa mga kaibaran ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isang biyahe sa German as in Sikh Republic, Yusida First Lady Lisa Araneta Marcos, DFA Secretary Enrique Manalo, Trade Secretary Alfredo Pascual, House Speaker Martin Romandes, Senate President Miguel Subiri, Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr., Department of Migrant Workers Officer in Charge, Leo Hans Kakdak, Presidential Communications Office Secretary Chiloy Garapel, asin ibapa. Sa mga ultimong bareta niya tungkol dyan sa lado nasyonal mga tugang,
Barit pa manggalan sa lado nasyonal. 1 minuto lang antas magabot ang oras na alas 6 ng pag-aaga. At yan, at tabayanan po mga baretang ihatulbang kasi mga kakamping radyo sa ikinawang party ka mga bareta dito po sa kakampi Network News. Okay na, alas 6 na. Ano yun magbukas ni mga bareta niya itong latest sa national? Oras na ngunyan. Eksakto lang alas 6 din pag-aaga. Mapanagos kami ka mga bareta at yan mga katugang. At mayroon po ang mga report o mga baretang ihatulban ka sa ito yung mga kakamping radyo hali dyan sa Ringkudada. Hali sa partido, asin man hali sa BBS-FM, dito po sa Sunod Ganaga, asin iba po mga bareta sa Kakampi Network News. Ngunyan pong Lunes, March 11, 2024. Babalik kami at dyan. Ini ang Kakampi Network News. Network News. Sa ramon tara po mga baretang ihatod ka sa ito mga kakamping radyo. Ito niya ito mga baretang tilipon kan DWEBFM Kamsur dyan po sa Ringkudada area. Ngayon ito naman, batod ka mga bareta, Bene de Sena, Bene. DWEBFM Radyo Ringkudada, kakampi mo, Network News. Pabalus yun, sa detalyes kan mga bareta, halidig sa DWEB Kamsur, ang radyong kaibigan mo na kakampi mo pa, padagos ang pagmakulog. Kanlokal gobyerno kan banuan na nabot sa liderato ng Mayor Fersimbulan, partikularmente sa mga estudyante sa mga eskulahan didi sa sayang banuaan na ini matapos na duwang sunod-sunod na aktibidad ang ginibukan lokal gobyerno partikularmente ang pagdistribuir ng mga school supplies sa mga eskulahan sa banuaan. Enot ini ginibo sa Victor Bernal High School na kung sain pinasalamatan kani ang gabos ng mga yaon sa kasama ng eskulahan partikularmente sa liderato kan sedang principal na si Sir Irvin Carlo Noble asin pagkatapos kani isinunod man kan lokal gobyerno kan Manuel Nanaba ang napagtaon ng beneficios sa mga estudyante kan Tanay High School. Ini pagpahiling kan padagos na dedikasyon o rugna ang pagkataman sa edukasyon asin man ang magiyahan ang mga kaakian sa maray na futuro na kung sain sa hindi pinag-anunsyar ang matriumpong pag-disappear nin mga school supplies sa grade 12 students sa Victor Bernal High School asin man sa Tanay High School. Sigun kay Mayor Fersimbulan, ang edukasyon iyo ang sarot sa mayroon pinagtutudukan kan lokal na gobyerno asin sa pagi kan local youth development plan sa indang naaraman ang mga critical na mga pangaipo para sa school supplies na kung sain ini ang sarot sa mga napag-urulayan sa sarong ginipong pag-aharampangon pag-urulay. Nangapudan ini sa mga estudyante kan Victor Bernal High School asin Tanay High School na dapat nag-ibuon yung daan gabos, particularmente pakinabangan ang ipinag-disipin ng school supplies in huli ta ini ang magiging dalan para sinda magigwanin maray na futuro sa maabot na mga panahon. DWEBFM Radyo Ringkudada, Kakampi mo, Network News. Sa iba pang details kan mga bareta sa lalo lokal, liwat na nagpaluwas yung update si Congressman Mix Villafuerte kan Ringkudada. Dapit sa mga proyektong kaibanan sa sayang ipinagtutulod at sin ipinag-iimplementar ng mga programa sa distrito na sayang inapod na multi-year Ringkudada Vision Project. Ang multi-year Ringkudada Vision Projects kumpesto kan mga labi ka-importante mga proyekto ng mga patinampo sa mga banuan digdi sa Ringkudada. Magigurumduman enot nang nagpaluwas din mga updates si Congressman Mix Villafuerte dapit sa mga proyektong Irig City Rapid Exit Bypass Road, Naba Bypass Road, asin ang Blatan, Tubula, Tupasakaw Road. Kasugudma, ang nagpaluwas din update si Congressman Mix Villafuerte dapit man sa proyektong Paaw Lake Road na sigun sa saya pinagpupunana ang inapon na flood dike sa may partigan Barangay San Francisco sa Baaw, pasi rin sa may partigan Barangay San Teleno sa Banuana Bula. Siring man ang bagong road network na sa itaas mismo kan flood dike. Sigun kay Congressman Mix Villafuerte, double purpose ang patrabaho o inapod niyang two birds in one stone sa rason na pag minauran, nagbabaha sa nasabi ng lugar. Sigun sa kongresista kan Ringkudada, nababagat na kini ang tubig ba sinigwapan ng tinampo para man sa mga biyaheros. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon na naman po isang update sa multi-year road vision programs natin sa Ringkudada area, ang Baaw Lake Road na kung saan sinisimulan ang San Francisco Baaw all the way to Santa Elena flood dike and at the same time a new road network on top of the flood dike. So it's gonna be two birds, one stone dahil pag umuulan, bumabaha, harang na po siya and at the same time a new road access sa Banuaan lalong-lalo na pag maayos. San Francisco Baaw all the way to Santa Elena Bula. Parte ng mga naging update ni Congressman Mix Villafuerte
Kaya iba pa sa mga nakatalaan, napo na ng mga proyekto ni Congressman Migs Villafuerte sa mga banuan sa Rinconada, iwan la medalya to Salvacion to San Vicente Road sa Baaw, Santa Eulalia to San Fernando Road sa Baaw Mangiraray, yaon man ang Baaw Lake Road, Bato Lake Road, Iriga to Buito, Malinaw to Tabaco City Road, San Isidro to San Jose Bypass Road, Nabwa, asin ang nagpapadaw sa proyektong mayan na Santa Ustina to San Jose Celebrides sa Banuaan na Buhi. DTWEBFM Radyo Rinconada sa Kampi Mo Network News. Yan ang mga barata halidig sa DWB Kamsur. Ini ang salit sana si Beno Desena. Good morning. Kampi Network News. Kampi Network News. Thank you, Benny. Halidig sa Rinconada. 15 makalampas ang oras. Narasays ng pag-aaga. Isunod ang mga barata halinuban sa partido, sabay kan KM Kakampi Partido. May barata sa mga barata halinuban si Narine Aurelio sa partido. Alat raso niya ito may lusot ng mga barata halinuban sa KM Kakampi Partido. At pagkatapos kang partido, isunod niya ito mga barata ang tinipunman kang BBS FM. Dili po sa Naga City. 6:15 ang oras niya ito ngunyan. Ano, Ken? Yan na? Okay. Una kitabay niya sa KM Kakampi Partido. Mag-ibog ka rin ibang linya para may lusot niya ito sa mga barata dyan sa idong area sa mga oras na niyo. Maraming nagagalaan sa mga panantabay niya mo sa FB Live. Thank you kasi nung panagos na pag-suporta sa pagantabay sa mga balita niya mong amay na pigahato dili po sa Kakampi Network News Monday to Friday. Hain mga mong lugar ngunyan. Mga viewers niya mo sa FB Live kan Kakampi Kamsur, FB Live kan BBS FM. As in FB Live kan 99.9 DWEBFM hali po dyan sa Rinconada area. Negative ba, Ken? Kung negative, isunod na mga barita hali dyan sa kuyan. Sa BBS FM, kung okay na ang BBS FM, kamuna muna maglusot. Ang sa tuyo ba kay barang dyan sa BBS FM sa mga barita ngunyan, si Oka Ismenda. BBS, Oka, go ahead. BBS, basta bareta, sigurado. Salamat na tabi kakamping yun na marina pagkaga, uyaan na detalikan mga pareta. Ngunyan na daw, haligi sa PBS 91.9 FM. Mayo na nit puhay kana madukayan kan sa iyang nga padudi pamilya ang sarong estudyante diyan sa banwaan ni Lipmanan na Camarinesura ini matapos na mag suicide gamit ang lubid sa sindang Tangkal mga bandang alauna nin pagkaaga kan ini madiskubre sa barangay Busak Lipmanan Camarinesura ang biktima pinagtanan lang na alias na Derek 18 anyos sarong college student residente kan barangay Busak Lipmanan Camarinesura na sinasabing ini an mayo nanin puhay na siguraman sa reporta igwa subotin sinasapo na depression ana sambita ng biktima na konsen ini diskubrikan sa iyang ama na si Edgardo Narcino an ama kan biktima mantay ni subot an check o naghiling kan sa iyang mga taba na urig tanganin pakakanon alaga duman niya na diskubre ang lawas kan sa iyang aki na nakabitay sa Tangkalan mismo gamit ang lubid na pinagakuda sa iyang liog asin ini ang mayo na ninpuhay base naman sa ma nagkasasapo nin depression ang sa iyang aki kung kaya tinapos sa kanit sa iyang buhay sa paagi kan pag-suicide. Sa iba pang detalikan mga parenta, sarong pang ika-anom na most wanted person, arestado man dyan sa panwanin Ginsa, Camarinesura, na kung sa'yo na inipinag-arestar ka na PNP alas 3 nin pagkahapon, duman pa sa Laguna Jail o Provincial Jail, ang PNP Ginsa nakipag-koordinar sa Laguna PNP, tanganing arestaron ang suspect na pinagbisto sa pangarang si Benigno Valencia Jr. I. Buentea, 41 anyos, residente sarong construction worker, residente kan Zona 1 Barangay Timpang, Milalapa, Camarinesura.
Alagad ini anak ka komitan ng krimen sa panuaan kan ginsa ka marinisura na kung saan naman dambiyan to daresto pinaluwas pa sa sala ni Chad sa Cynthia Marino Ricablanca sa ni Chad kan artist si Franz 27 and duman sa Laguna asin ini ana igwanin na pagbalgar kan Republic Act 9262 and Women's and Their Children Act sa rupang warrant of arrest ang pinagpaluwas sa sala ni Chad sa Suwerte Opa Rizio, Presiding Judge kan RTC Branch 6 duman sa Laguna asin ini an pagbalgarman kirare kan Republic Act 9262 and Women's and Their Children Act anasambitan ang suspect an mantinidong iyaon sa kulungan duman sa Laguna. Sa iba pang detalikan mga pareta, grupo kan NPI nagkaigwanin na operasyon sa sarong lugar duman sa Lipon Alpay para kaluton ang iba pang biktima kan Concepcion Criminal Group. Ang detalik, Boyet Paderes. Liwat na nagsakyada ka nagtalikod na simana ang operasyon NBI katawang an Albay PNP Provincial Command as in iba pang sarong sa barangay sa Banuaan kan Lipon Alpay. Tangani na kaluton at hinahanapon ang mga kalaberang sinasabing biktima ng panggalan kan Concepcion Criminal Gang. Base sa impormasyon, amay na nagtulak ang grupo kan NBI matapos na magtawing impormasyon ang residente kan Libon dapit sa lugar kung sa Edgy na din at inilubong ang mga biktima pa kan Criminal Gang. Na pag-araman, nasagkod mo niyan dakol pang mga impormasyon ang nakukuha kan NBI dapit sa naging karatan kan ganggikan sa nagkukusabot na mag-usip kasunod kan pagkagalan kan pinaka-leader kan grupo na si Gilbert Concepcion. Dahil na muna ibinuyag-iyag ang bilib na detalye dahil sa operasyon kan NBI, tanganin daiman magsakripisyo o masakripisyo ang operasyon kan Bureau para sa BBS News. Boyet Paderes. BBS, Basta Mareta, sigurado. Sa iba pang detalikan mga pareta sa BBS sa Pamanda Giraray sarong aksidente man ang nangyari dyan sa panuanin Paaw Camarinesura na kunsay na ini nangyari dyan sa Bulwang Paaw Camarinesura ana Paaw PNP pinag-imbisgaran ang aksidente na kunsay na sarong motorsiklo na may plate number 929EDI na kunsay ini pinagmamaniho kan sarong nagangarang Ipan Ray Bulalakaw na 22 sa anyo sa soltero o sa residente kan San Vicente Paaw Camarinesura na consign ini an sinasaping nagadadalagan an motorsiklo alagad sarong truck an nag-unload ni mga graba ang dinahiling ka nasampitan ng driver ng motorsiklo na intirong suminalpak ang nasampitan ng motorsiklo sa graba na ipinag-unload ka nasampitan ng truck na nagresulta tanganing umairido ang nasampitan ng driver kan motorsiklo na pinagdalagan sa hospital particular yan sa Picol Medical Center mantang paana nasampitan ng aksidente ang panagos ng pinag-imbisgaran kan PMP. Sa iba pang detalikan mga pareta, Budget Secretary Pangandaman na pinanginutan ang First Quarter Regional Coordination Meeting sa Legazpi City, Alpay. Detalye, Daryl Panyas. Nagkaigwa ang Department of Budget and Management kansain ang First Quarter Regional Coordination Meeting sa siyudad ng Legazpi ka nagtalikod na Biyernes na ang mayor na bisita ay yung mismo si Budget Secretary Amina Pangandaman. Maot kan sekretaryo na madara sa sarok-sarang lugar o meeting ang mga regional offices kan BBM sa nasyon, tangarig na urog pang parikason ang mga inisyatibo kan ahensya. Ini ang mga pagbabagong ipinapautog pasiring sa mas matibay o kaya tultul na fiscal responsibility, accountability, transparency and good governance. Base sa inclusive leadership strategy kan sekretaryo na may koneksyon sa enhancement kan competency kan public financial management practitioners as in man budget officers tangarig da ang maotob ang mandato kan departamento ini an maasigurar an fair prudent responsible as in man allocation siring man utilization of public funds ini da para man ma-enhance ang kalidad kan pagbuhay kan lambang mga namanuaan na Pinoy an sinabit na nga pagtilipon ipigpahiling kan mga director as in man assistant regional director kan opisina sa mga rehiyon sa nasyon ang sa indang best budget practices estratehiya as in man mga development priorities
para sa Kakampi Network News, Daryl Banyan. Basta Barreta, sigurado. BBS, Basta Barreta, sigurado. Sa iba pang detalikan mga pareta sa panuaan na kana ang game sa Camarinesur sa Romana aksidente na-record sa panuaan ng game sa Camarinesur na konsayin na masarong sasakyan o sarong sasakyan na pinagmamaniho ni Ronel Balili I. Ruil 17 anyo sarong minor edad residente kana zona 7 barangay Malpungin sa Camarinesur an erido ini matapos na magkapudal sa sarong makapudal sa sarong Honda motorcycle ma na consign ini na pinagmamanihuan ni Mario Colyantes Duran 63 anyos residente kana zona 2 sa barangay Sampalo sa Camarinesur na consign na parehas eridong ipinagdalagan sa hospital ang one driver kana motorsiklo mantang ana PMP sa Ginsa Camarinesur padagos sa pinag-imbestigaran ana sampita ng insidente. Yan kami kakamping yun ang mga bareta na tiniripon ni sa PBS 91.9 FM. Ako po ang sendong nakaipanan. Ako po si Oscar Esmeda sa pangaral ni Junel Cuba. Maray na pagkaka. PBS Basta Barreta Sigurado. Kakampi Network News. Thank you BBS FM. Alas 6:26 ang oras yata mo niyan. Okay na ang partido mo niyan. Balikan na lang KM Kakampi Partido sa side ng mga bareta. Alas sa tuwing kaibangan duman si Rene. Si Paring Rene Orillosa. Partido go ahead. Kakampingan pun uyan mamarap ng ikatikling sa KM Kakampi Partido. Pinunanagan ng Philippine Statistics Authority o PSIPIC walang pagpaparistro sa Philippines Step 2 Registration para sa mga aki na maedad na sarusak ng 4 anyos. Ini ang sinabi ni PSIPIC na kung ini ang sinabi kan PSIPIC na kung sa inmas na pinaiwas pa rin na ang servisyo sa pagpaparistro sa mga kakiyan sa National ID System. Pinagpaliwanag ka na yung sa nakaibanan sa mga pag-publikulikta sa mga aki iwan sa idan kompletong biometric information. Arugan pangaran, kumplean yung blood type as in an address. Sa pagpaparistro kay Pao o kay Puhan ay manankan mga magurang as in guardian ang mga aki pasirin sa mga registration center. Ang PhilSys number kan mga aki ang kinilink sa PSN kan mga magurang as in guardian. Katagod ka na pinaging kaminar ka na si Bicol ang mga Bicolano na iparistro ang sedan mga aki sa pinakaraning PhilSys Registration Center sa sendang lugar na. Ngantos tanto sa iba pa na baratado ang insidente ni Castro na iristro sa Panuan Gagawa Camarinesur sa tao kan pag-obserbar ang Carpal Prevention Month Italias kan Barata Dilo Oriana. Pinag-confirmar ni Fire Senior Inspector Vincent Albert Jeff Citorena, Fire Marshal sa Banuan ng Jowa Camarinesur na doon ang kasuluan nangyari sa Banuan ng Jowa Camarinesur ang ngunyan sa pag-kongimorar at yung pag-celebrakan Fire Prevention Month ang ngunyan ang bulan ng Marso. Nga naging pahayag at yung confirmation kang sinambitan ng Fire Chief sa Intumisa kan kakampiminus ka nakaangyal daw. Susog sa pahayag ka ni subot na magkasunodan na nangyari ang sinambitan katalokong sa ini ng Angino sa nangyari ka ng Karikin na Simara. Ibigayin ito tapos sa katalokan na sa mong lutuan o kusina ng sanong presensya sa Marangay Taytay kung sa ini na ang pinaglulutuan o ang sungo na may walat na baga. Iyon ang ginikanan kang sinambit ng katalok huliman na subot ka na duro sa namakot ang sinambit ng baga kung kaya ini ang pinag o nag-aram-adam at man nasuloan na sinambit ng lutuan na. Dahilan man na kaini ang pag-ubagaman na huli kayan na tulos man na pinag-arsod-asodan at simpigya talamang tabangan ang kan mga pagtaraid na mga harong ang pag-asigbukan na kasalo atin man mayo manin na dakulang nga danyos ang sinambit na nga kasalo. Mientras tanto sa ikaduwang kasalo iyo ang nangyari karakaag yung biyernes kung sa inman sa nung buligan ng construction materials sa Rizal Street sa Bagong Bayan Pequeño Goa na pagrurugaring kang pamilya Chua na nasulo. Tutok sa informasyon at investigasyon sa BFP Goa, interong natumtum nin kalayo ang laukan buliga kung sa inagduramin gift no cross na ang pag-aram-aram kani antes man na nasibuang kalayo kan mga fire fire mantang mayo manin na damay na iba.
dahil pa man na nagpapaluwas ng iba pang impormasyon na ana Bureau of Fire Protection 2 kung ano ang binikanan kan sinabitan katulo at inman kung gurano ang kantidad sa danyos kani. Dalag na marata sa lado lokal para sa kakampin at World News. Ako man si Nilo Riana Marainaga. Kasawal po niya ito na marata po niya ng 430 million de pesos na budget proposal para sa taon 2025 sa Bicol. Pinag-indulsar na ka na Bicol Regional Development Council o RDC. Official ng pinag-indulsar kan Bicol Regional Development Council ang 430.38 billion de pesos na kantidad din na mga proyekto para sa fiscal year 2025 kikan sa 35 regional line agencies, government-owned and controlled corporations at in siyam na state universities and colleges sa Bicol. Ini matapos na maipasar ang resolution sa pinag-undukan ng Enoch Lampwater kan RDC Full Council meeting at sa kinakaipo na fundo para sa fiscal year 2025 General Appropriations Act. Pinagkasiguro kan RDC na nakapit na budget o budget na proposal at magpapakusog kan ekonomiya kan rin ituloy sa naka-angklay ni sa mga privacy na programa sa Philippine Bicol Regional Development Plan, Regional Development and Investment Program, as in Regional Core Sustainable Development Goals, as in ang National Innovation Agenda in Strategy Document 2023-2025. Kaipanan sa mga naipasar na programa simpre kuyo ang Project 6B can depend. Pagpapaiwas ka na Philippine Multi-Sexual Nutrition Program. Recommendation can tertiary education subsidy para sa mga purpose of beneficiaries. At yung mga training na kung sa imparti kan pinag-iras kita pa kayo skill of crystal o kay Man Crystal Lakman. Ikan sa saibdang community-based monitoring system that would hearing man inaproparan ka na Bicol RDC ang tulong prioridad na preto sa rayon na pagiginusan mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ini ang kinabibilangan ka na PNR South Long Haul Project o ang pagkapapakaray ng pagmodernisar ka na Philippine National Railway. Pagkapapakaray ka na mga aeroporto kay Man Airport Development Projects na kaipanan ikiyo ang naga-airport sering man na aeroporto naman sa probinsya kan Masbate. Atin ang feasibility study para sa Sorsogon sa mga bridges sa project. Sangunya nagkikipag-order na Bicol Regional Development Council sa Palasyo kan Malacanang sa para sa pagdatatar kan daw ng pitanan mga presyo. Yan tapi kakampi June ang katrikunan kan mga pareta. Ikanigdi sa KM kakampi partido ang tedong parmaritaryong region na mamalos sa ini ang Kakampi Network News. Thank you KM Kakampi Partido. Sumayang sa mga pag-iriba naman sa sa inyong mga bareta. Oras ko niya mga tugang 6:30 na po ni Pagaga. Mabalik kami at yan para sa mga ultimong bareta dili po sa Kakampi Network News ngunyan pong Lunes March 11, 2024. Kakampi Network News. Kakampi Network News. Pagkukonstruir dyan sa Capitol Complex sa Banuan ka napili ka marinisuran ang primerong building kang 4PH housing projects ang madali lang matapos kung sa'yo na target ka ni anabot sa 2,000 na unit para man sa mga beneficiaryo ang sinambit ng housing projects sa mga priority program kan mga Villaforte na pinapangilutan ngayon ni Governor Luigi Villaforte, Congressman Biggs Villaforte, pati naman ni Congressman Elie Villaforte katabang ang Bicol South Party List Representative digdi sa probinsya kada Camarines Sur. Mientras tanto, puwer kayan, siniguro man napupuna na ang kapareyong proyekto seralam kang 4PH housing projects sa pangrugaring na lote kana probinsya kang Camarines Sur digdi sa siyudad kan Naga. Ang proyektong ini bigat at trabangan kan gobyerno probinsyal sa liderato ni Governor Luigi Villaforte asin man kan Department of Human Settlement and Urban Development. Sinimbagtulos ding sarupang aksidente ang nangyaring pagbangga kan sarong Pina Francia bus sa nakaparadang truck sa gilid kan Rolando Anday Highway kan Banuan ni kan sa Banuan kan Lupi Camarines Sur kan talikod na Sabado kunsain dako na mga pasahero sa nairido kabali ang driver na naipit huli kang impact kang pagkakabangga palaog man Bicol an bus kan mangyari ang insidente
Sunod na daw kasugman Domingo, gadaan ang driver kan delivery van matapos makabanggaan kani. Ansar upang pampasayrong bus sa manuan kan Rengay Cabarinsur kasugmang Domingo. Kung saan nangyari, ang isidente sa porsyon kan Rolando Andaya Highway na sakop kan barangay Godofredo Reyes Jr. Rengay Cabarinsur na ginawa sa investigasyon na nag-overtake ang delivery van na naging dalan para makasalpukan kani ang kasabata na Ella Biltours bus na pasiring sa direksyon kan Bicol Region. Irido man ang painanti kan delivery van na tulos man na dinara sa Rengay District Hospital. Dahil panahuwaran pag-asa si Congressman L.B. Duterte kanikinuman ni Sino kang Kabarinsur na maaproberan kan Senado ang resolusyon kani na may katuyuan na maamindran ang economic provisions kan 1987 Constitution. Tinabandong kang kongresista na Iguang Good Chance na mailusot kan Senado ang Senate Resolution of Both Houses 6 na may katuyuan matawaling libre ang Kongreso na maaguhon ang limitasyon na pigtatalaan. Pagabot sa kapitalismo, kamangad dayuhan sa public utilities, edukasyon, as in advertising. Erot naman ang sinabi ni Senate President Juan Miguel Sumiri, may patrino kang House or Resolution Both House No. 6 kang Senado. Nasa ronda kulang angat na makakuan ng desisyon sa boto o 3/4 kang kabilugan na bilang kamangad senador na nga ning maaprobaran ang sinabit ng resolusyon. Nagtubod pa man ang kongresista. Napapaboran ka mga senador ang RBH6 oras na ladawag na kang mangini ang opinyon ka mga eksperto katakod kang importansya na matanggal ang limitasyon sa deyuhan na kapitalista. Pigilauman man kang kongresista ang liderato ni Subiri na matrabaho tangan ni Makua ang kinakaipo na boto. Kanagtalikod na simana, dagos naman na inaporbaran kang House Committee of the Whole. Ang House Resolution of Both Houses No. 7 nakaparehas kang RBH6 na may katuyan aminderan ang economic provisions ka 1987 Constitution. Ngunit na aldaw, Marso 11, pupuna na sa plenaryo kang Kamara ang pagdiskutir sa RBH7 at sibigin na uman na aporbaran ini sa ikanumang pagbasa sa Biyerkules, Marso 13. Target ka liderato kang Kamara na aporbaran ang RBH7 sa ikatuluhas inhuring pagbasa bago mag-adjourn ang sesyong kang Kongreso para sa Holy Week break sa March 23. Ultimong barata niya tungkol niyan sa Lado, Lado Lokal mga tugang. Liwat na pinanginutan kang Environment, Disaster Management and Emergency Response Office, Edmiro Camsur. Asiman kang Provincial Health Office, kang Gobyerno Provincial, kang Kabarinsur, ang pagkukunusir ng panibagong tulong aldaw na Basic Life Support and Standard First Aid Training sa mga estudyante kang Universidad de Santa Isabel na nagkukuha ng Caregiving NC2 course na ginibo sa USI Social Hall digdi sa Siyudad Galaga. Pinanginutan ang simping supervisor kan mga eksperto ang sinabit ng training gikan sa Edmiro Asin na Piazzo. Kunsain na digdipig diskutir ang tamang demonstrasyon kan trainers, kan mga partisipantes, kasabay kang ginibong simulation exercise at nasinabit ng SIMEX manungod sa earthquake scenario, naganing masis asin masukol ang kakayahan kan sinabit ng mga estudyanteng nagpasairarum sa sinabit ng training. Sigun sa USI Caregiving NC2 trainer na si Dr. Regina Valencia, ang sinabit ng ikinuwang pagkakataon na pigtaon training kang Enviroasing Camp PLSO sa mga caregiving student, nagtutubol siya na ini mga katabang namaray tanganing mas makanood lalo na sa pagsalbar buhay ang sinabit ng mga estudyante oras na sinda mag-iguana ng trabaho. Ang gobyerno probinsyal kang Kabarinsur sa liderato ni Governor Luigi Binaferte nagtutubod man kan importansyang makapagtaw ng pagkanood sa mga tao lalo na sa siri ng mga skills para sa epektibong pag-responde sa mga emergency. Sa satuyang bareta ng unyan sa lawas kang Pilipinas, bareta sa lawas kang Pilipinas ngunyan.
Nagkukulusan lang ngayon ang investigasyon ng Transport Ministry kang Indonesia matapos na mapaturog sa kasagsagan kansa ng biyahe o flights ang duwang piloto kan Batik Airlines. Sa preliminary report ka National Transportation Safety Committee, namparehas nakaturog sabay sa loob ng 28 minutos ang piloto sing co-pilot kani sa flight gikan na Kindari sa Southeast sa Sulawesi Province, Pasiring, Jakarta. Uri sa insidente, nagresulta ining navigational errors kung sain mayo sa tamang flight path ang sinambit ng eroplano. Mayo manangyaring main data sa 153 na pasayros, asin apat na attendants, asin bagyang eroplano, dahil managsapo ring anuman na danyos sa hulikan sinambit ng pangyayari. Makatakot ano? Nagturog si piloto sa kasi co-pilot. Baretang Sports! Sa Baretang Sports niya tungkol niyan, nasungkit na kang Hinebra ang ikatlong sunod na kapangganang kalilaban sa Phoenix sa score na 1.